Rehema na amani dju lahanyu. Hafla ya utsashia maghfira ye mbaba wa uhuru wa Komori, almarhum Ahmed Abdallah Abderemane, yendelea harumwa mdji wa Domoni ya Ndzuwani, hadhwir mwa raisi wahe jamhuri Azali Assoumani. Ukaza kifu ya huwa inu mkontsi waka utwalia ye namna ya ubarikisha ye maadini ya baharini. Hazi zaho mtrundo wa kazi ili wadjuwe ka ngwaonao wade wa sida hau kwatsina zandisa ye djumwa inu. Zinu nde ze mada zapanga ye taarifa habari yahatru. Salamu alaikum. Zindja ndziani ye djumwa inu harumwa le bavu la Bandani Ndzuwani, ze hazi zaho myenezo madji, hazi ikao ngaziharamilwao mali ne sirikali ya Komori ho wastwa wahe mbawa ya jumuiya madaula ishuhulihanao ne maendeleo PNUD. Ye barnamaji inu ngehusuo midji sita yahe le bavu linu ili wahundre madji yaswafishiha. Ye hafla yaho mkazo le bwe la saya itukuziwa ne raisi wahe jamhuri Azali Assoumani na natrengwe djindji. Dinar Zardi Yusuf ne mapicha ya Hussein Mahmoud. Libavu la Bandani harimwa eshisiwa sha Ndzuwani, wao wajau uona ezitaabu za madji ziremao eshisiwa, na wao nde wapara ushabaha wa ebarnamaji ini. Ha ujimlifu, midji sita ya libavu la Bandani itsotrulwa madji. Ini barnamaji yatrulwa ndziani na ijumuiya madaula ishuhulihanao na umwendeleo mbeli wa ezintsi, nde watria ndziani ibarnamaji ya huyenedza madji. Barnamaji ikao ihimiliwa na idaula ya Komori ile maraiya wakena madji marahafu waendeleye na miamala yao na hupara faida dju la lidima. Barnamaji ini leo rintiyo bwe la msingi leo, isenda hata iwaswili Mdjamawe, yani sentse Mromuli hata iwaswili Vuwani, risamini tawenda mbali o amba Ndzuwani kamili, tahuwaswili Makele ya Nsini, ritsopara madji, insha Allah. Baada pvapvo ribushuriye khairi ishirika la mashinwa iliyo mbali latie midjoi, na humia Mungu zihazi zifanyishihe wala pvwasike mtru adhuriha. Baada pvapvo ritsahe ya maraya, ike mba ineema ini yaidja tairwa sulia iswarifuo ha uadilifu wala umenyefu, mana hakika harumwa utajiri wa dunia leo, wahanda nde ya madji, mana iyo nde utajiri ulio mkosefu harumwa idunia. I asubuhi ye djumwa ini, nde pvwaendelea i mahafali ya hutria libwe la msingi, itria tama ezi ahali zikao utaambiha hasibabu madji. Ini, nde lishirika la CGC nde ladhwaminishiwa zi hazi zini. Shirika likao lifanya hazi mauri nde zini harimwa mikabala mengi. Uraisi wa idaula bwana Azali Assoumani upvande wahe huyenedza ya madji maraiya yastaambihe yo mengoni mwa zilio muhimu harimwa ibarnamaji yahe. Pvatsina madji karina ukana mwo. Ma scientifique warambiya uka ngapvo maha amwa wana mtiti pvanu. Basi harimwa mafungu djana he zungo zahe, emengo mfukare madji. Sha, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, nashukuriye Mungu. Mwono ridja harimwa entsi inu, wandru wapvirile giri, karitsina mwenje, karitsina mwenje, karitsina mwenje. Wala emana watsaho mwenje, ndo kamwe madji ngayo. Hunu piya midji ze réclamations zakaya, karitsina mba mwenje, rangale télé, rangale ze série, rangale ze cinéma. Na pvala madji nde maesha ya mndru. Emana watsomba madji raha zamba mwenje. Hazi mauri nde zini, uzo zifanyishiha harimwa mabavu mengi ya ishisiwa, minhumu Mtsamdu, Sima, Domoni, Wani. Leo zamu nde libavu la Bandrani, na rimie Mungu na mabavu yabaki yatrulwa ndziani wajau. Ukaza kifu eyahowa inu, omkontsi waka utwalia enamna ya ubarikisha na uhafadhwi ye maadini ya baharini. Owarenga funvu warimatso taratibu zindji zidjo uruhusu ye maadini yanu yahundrihe na faida. Ngilazimu sisi rione ukaya ngasina ze zana, sha ribakia nde jitihadi. Leo, ondroka udja waone namna pvoko ndo ridjodjuwa ridjipange, ili rende usoni harumwa namna ya uhundra ze manufaa, haswa ye maadini, haswa zila faida nkuu, pvoko ndo ridjoshinda rihundre harumwa ye bahari. Endrongo nkuu ya lazimu ndo uka rifanye ye bahari itsike ajali. Sha ye bahari ike faida, ike nafuu. Rifwarie, rihundre ze madini yaliyo. Tsidjone uka karitsudjuwa apvaha, sha neke omsomo rakahundra pvanu leo, wa uribuwe matso, ridjuwe izo ritsodjuwa, ridjuwe kaya ngapvo izo ridjuwa, o ritsozirambuwa, ridjuwe ushinda rende hule, hana apvo riliyo. Ngomdjuwa amba ibahari yatru ngena madini mendji. Msomo raupara pvanu, itsotongeza wasi Wakomori, wataalamu wa Shikomori, rifanye hazi iyo neka rura rifanye bila utsaha mdjeni nadjo dja arisomese. Mwiso aripvinge ndrongoo ikao amba kaisi lolana na hususia na, yaani na ikweli ya ntsi dju hatru. Mkontsi wahe mawaziri wahe ze ntsi zipangao she ikao shahe Bahari l'Hindi wendeleya Saint-Denis harumwa le siwa la La Réunion ye djumwa inu. Shabaha harumwa ye makalima yayatekeleza, ye waziri wahe ze habari za pvondze haonesa uka wakati uja wa utranziani ze hazi zatwaliwa na ubarikisha ye ankiba, na nde zihusuo pvula maendeleo yahe ankiba ya baharini. Hadhukuru wajau ye mahadisi yatsahwa ni raisi wahe jamhuri Azali Assoumani. Mabuku ya nyumeni yakusudiwa ze likoli nafsia ne za sirikali zahe le siwa la Mwali. Zinu ha udunga ye anzima yahe wizara yaho ulezi wa twaifa, ha usharikiana ne le kungumanyo lahe jumuiya ya madaula lishuhulihanao no mwana, UNICEF. Stawiya Zakaria ne mapicha ya Chan Mohamed Elamine. Ziyo zinu zipangiha na ziyo za Shifarantsa, éveil ne na mathématiques. Anzima yarengwa ili utsaha uhedza udju izinahau za msomo harumwa emasiwa ya Komori. Na iziyo zinu ngezi muhimu zirumishihe wanazioni harumwa omwaha unu, be wajau harumwa imaha yajau. Zifaliki za msomo na iziyo zikorumilwa, pvuka na ndrongoo ikao kazikololana, wandru waono wajibu, pvudje ufanywe ziyo zangine zipvia, zidjo ujibu imahutajio, ile pare zifaliki za msomo, izo ritsahao rizitrendziani, zingidziani jimla. Lazimu wanazioni wa privé, mauri wa public, wa volezo, bure. Likoli ridjo ipara wakawadunga iprogramu inu, national inu. Ritsobaya établissement. Iyo kapvusina lahuno mana idi hata hazi ya rentsi pvanu. No? Basi ricontrôler i système, izi programu izo zirumile comme il faut. Ulawana na idhwamana ashuhulihanao na umsomo hunu Mwali, ngeoneso ya uka iziyo zinu ngezi shashi tafauti na indadi ya iwanazioni, haswa tano wa iklasi ya CE1 na CE2. Zizo zidja mwa hindru Mwali, ngopvo établissement ikao kazatosha. Statistique, stabuithi zaka zafanywa. Mwaha unu mauri surtout de za CE1, CE2, zo zadja zipvia. Ngoparo amba zi effectifs za wanazioni ziengedza. Nika mfano wanazioni waka recensé wa mwaha djana 40, wapvo wapara ziyo 40, be mwaha unu waheya ngwa 50, wapvo iziyo kasitimu wa nguvu ngwa 10. Nde uyesheledza ya uka iziyo zinu zinde na utolwa bure harumwa emajumba ya msomo ya kinafsia na ya sirikali na iwizara ya umsomo. Ulawana na iswatwa yatolwa harumwa ikanuni 46, kapvusi likoli djukao yontsi yaruhusiwa ihudze iziyo zinu. Ndrongoo ikao irendeha nde ikinyume harumwa baadhwi za likoli za kinafsia. Ziyo zinu zipangiha na ziyo za Shifarantsa, éveil ne na Ha udhukuru mva wasaya wahe taarifa habari yahatru yendeleya harumwa omdji wa Domoni ya Ndzuwani, ye hafla ya utsashia maghfira almarhum Abdallah Abderemane, Ahmed Abdallah Abderemane, mbaba waho uhuru wa Komori. Na inu nde hauli ya 32 rangu yarwalwa hitswa no wakaidi wa Bob Denard. Ye raisi wahe jamhuri Azali Assoumani harenge funvu harumwa ye hafla. Narienshe maelezo ya Dina Zardi Yusuf. Maha 39 rangu avame ngol dunia na Wakomori wauka wa mdala wa simnahana. Ahmed Abdallah Abderemane unu aka mengoni mwa wantru wapanga maesha ya intsi ini. Ahmed Abdallah Abderemane, mbaba wa istiklali ya Komori, angamidziwa na makatili ya mhadjara ya Bob Denard uku wa itarehi 26 hushiwa tarehi 27 ya novembru mwaha 1989. Ma mercenaires waka harumwa intsi wako shangiriya baadhwi za ntrongo. Ya lazimu ridjinahanidze, rinahane ridjuwe. 1975, ma mercenaires wadja mrenga Ahmed Abdallah Domoni walawa nayo. Wo kawaka wandzani. Abadan kawaka wandzani. Pvuka hali yaho kamba ike lazimu wadungamane. Idje para wakati mba hudungamana kako kiri tsena. Atsaha amba walawe ha usalama kayamkinishiha. Arongoa amba itsoko naike, nde wakulawa. Adjuwa zi udziro wakodja. Adjitowa fidiya, arongoa amba ni kudjitowa ne Komori ivuke. Yo nde yaka sababu ma mercenaires wadja lawa harumwa intsi inu. Djeli kazaka, kuna mrehemu, afariki wakati wo. Djeli zini kazaka idjiri, yatsoka leo ye Komori ipara hapvina ma mercenaires. Mungu ndadjuwao. Rangu pvani kila yahipara itarehi ini, Wakomori woka wengi harimwa mkabala unu hulaguwa tarehi yahe. Ha mnasaba wa isherehi yini, uraisi wa idaula bwana Azali Assoumani aja hujorenga fuvu harimwa isherehi yini. Mahafali yendelea, de harimwa lidago lahe, mkabala ikao de adzihwa. Esha tsungara haja, ngapvo sibabu, ngwahipvendza, na sifuka djarinka mwashintru. Ngedo na mwashintru ana sifuka djadjo karidja pvanu. Sha ridja hizo Ahmed Abdallah Rahmani yazifanya, yafanye ntsi, yarifanya sontsi pia. Wange mbono kare hantsi tartibu. Yauka haini mwezi 6 ya juillet, hawe mwezi 5. Si utsanganyiha sontsi pia rifanya dua yahe maraisi wapvira harimwa edaula hatru ntsi pia. Mwenyezi Mungu ngudjo warehemu kamwe wapvendze. Iyo nde wajibu ya kidaula. Sha leo sha tsongera dja pvanu ndapvo wana hahe waripara ridje. Ipvo nge apvo Ahmed Abdallah, Mwenyezi Mungu namrehemu kamwe wapvendze. Ahmed Abdallah Abderemane, adzalwa tarehi 12 ya juin mwaha 1919, harimwa omuji wa Domoni Ndzuwani, aka baba mbahazazi, aka mbaba wa siasa, waye de ashemeledza kirasmi uhuru wa intsi itarehi 6 ya juillet mwaha 1975, arumu Jumhuria ya Shiislamu ya Komori bandza la maha 12. Ye madziho ya wakala mzamani almarhum Said Ahmed Sheikh Abdou Maulana yendeleya yahowa ya djana harumwa omdji wa Ikoni, hadhwir mwa tengwe djindji. Usamidine Ben Ahmed ne mapicha ya Ibrahim Kabau. Ye bavu ya Bambao no mdji wa Ikoni ngwaona mswiba ho mfarikano dunia wa Said Ahmed Sheikh Ahmed Abdou Maulana, Ahli Jamali Laili, e yahowa inu. E madziho ya mrehemlwa yendeleya harumwa omdji wa Ikoni, hadhwiri mwa madhwamana wendji wa siasa na mila. Said Ahmed Sheikh Ahmed Abdou Maulana haka mndru wa siasa wahe janibu ya Vert, ne makati ya Said Mohamed Cheikh haka hanikiwa dhwamana zahe bavu ya Washili. Naye hatsagulwa mara mbili wakala wahe bavu ya Bambao o wakati wa Rais Ahmed Abdallah Abderemane. Mrehemlwa haka rais wahe she ikao sha juu sha hwendesa ye poste ya Komori, naye hakaya wajau mwengoni mwa ze ngazi za ho mdji wa Ikoni. Omdji wa Ikoni, ne Bambao, ne Ngazidja, ne ntsi zontsi pia ngizo harumwa mswiba. Wakati kona uriruhusu rivumbue enamna hahe, ne mahaba yahe, hosoni mwa mdji wa Ikoni, no wa Ikoni, ne Bambao, ne ntsi. Aka député nkado mbili harumwa le baraza la mawakala. Bwana Sheikh Ahmed Maulana, ngaridjuwa uka hakana mahaba mendji no mdji unu. He mahaba yahe no wanazioni, pvwafanywa sixième, pvwaka sixième mbili Ikoni pvanu. Sheikh Ahmed Abdou Maulana, baanda sixième itolwa, idja uka lazima pvwake sixième mbili, hamba tsi ndizo Mngu azirendao, ngazidjo uka ndraru. Baanda apvo ze sixième mbili zo zibulwa, Sheikh Ahmed Maulana hamba tsi nde heli iyo, ngamwandzo wana wanu wasome ha windji. Baanda yapvo, e mahaba yahe nasi, ne namna kaurekeza, eza lazimu rifanye, eza tsu lazimu, eka leo rishindi riwaswili harumwa marengo. Riwaswili marengo ya ntsi, riwaswili harumwa marengo ya kidhwamana, ndapvo yaka ripviri harumwa mhono wa bwana Sheikh Ahmed Abdou Maulana. Omfarikano dunia wa Said Ahmed Sheikh Ahmed Abdou Maulana Ahli Jamali Lail, unu mswiba wajau wahe twarikati Shadhuli Aliya Shortwiya, ikao walatsishiwa ni mdzima mengoni mwe mazekhi wahao. Omdji wa Ikoni ngodjo udjimiza hafla ye mfumbili inu randzi ndapvo saa 9, ha humtsaishiya maghfira, holiho nde ze ndjema yazifanyiliya ye ntsi no mdji wa Ikoni. Ibrahim Mohamed Said, fundi mo mdjini Kwambani ya Washili, hafarikiana ne dunia ya howa inu, ne madziho yaendelea harumwa mdji yazaliwa. Mohamed Moumin nguriuniko picha lahe fundi woyi. 62, ndo yafanya entrée en sixième ne CEP. 66, wandjia quatrième, ha orientewa harumwa école technique ya Majunga, section bâtiment, travaux publics. Aredjei 1969, ndo yatimizi, hadja, kadja ndjia harumwa métier de formation yahe, sha harengwa comme instituteur. En 1970, handisa usomesa Bangwa Kuni, ho ndiho handisa handani ya usomesa. 79, 9 ans après, yapvo e période ya 70 ya 79, haredjei hunu Kwambani, ende yasomesa le beya la ministre djaye, yapvo mtsamba uwo, sha e équipe yo yontsi, e makadri wa handani wa hunu, ende yawasomesa. 79, haparwa aux travaux publics, avec sa formation spécialisée, handjia aux travaux. Harudi, ani, harumwa subdivision des travaux publics. 79, 80, hata 87, anomewa chef de canton mwa hunu Washili. Aka harumwa équipe ya Damir Ben Ali, na Isiaka Abdourazak, na équipe yahe masaji, ani, ndo wandru wa ufikiria ye sirikali, ne ntsi, wakana maarifa. Mva wasaya wahe taarifa habari yahatru, hazi zaho mtrundo wa kazi ili waruhusu wadjuwe eka ngwaona hau kwatsina uwade wa sida zandisa e djumwa inu. Haina mndru ngupasiwa yende harumwa idara ishuhulihanao no mwano ne sida ili yafanye utrundi unu udjo hendelea rangu le tarehi ya leo, tarehi 26 ya novembre, waswili ye tarehi 31 ya décembre. Narirenge uwade unu au sérieux. Hauka uwade nguwo no ngofanyo hazi. Uwade unu wo bure. Si ufanye ze analyse zo bure, si ufanye ze prise en charge ya usamalalao. Hau ngapvo wakati wanu wanikwao kit nutritionnel, si wamba nde shahula sha uwasaidia, e malalao yala, wo uyarenga bure. Na apvo ngapvo ntsi zindrwadji, e test ngelipvisiwao, no hali, ze malalao, yo hali ngalipvisiwao hali, halafu rihundru wandru warisaidiao, ze analyse rizifanyao bure, dépistage, ngapvo analyse zindrwadji ikao, zo wambwa charge virale, ze charge virale izo, izo nde ziko utsongeza, ridjuwe ke mndru woyi, nge harumwa catégorie hindrini. Est-ce que uwade ngulo le dalao, yo udja iroha non indétectable, c'est-à-dire kaya, pvala le bungu lilo nalo zungoni hahe, lilala, masoroda katsufanya hazi. Yo nde conseil nadjo nike mashababi, haina mndru ikao nge Mungu wa ukaya adje afanye analyse, untsi uwade waonesa haya, parce que sida, unu uwade hama nde tension, hama nde sukari, hama nde shihaya, ikao ngorengo dalao haina usiku. Tsika handza ritowe ye discrimination, ne stigmatisation yaho uwade unu. Parce que karidja leo inu, tsihundru mndru ulo mwade o VIH. Emana wendji wakana hamu. Wahendo mala, wahudja ho lopitali, ndizo waka discrimination nyindji. Ngapvo loi iprotégeo owawade walona le bungu lahe sida. Donc, ili ritrawe neze discrimination zinu nize. She ikao shahe mazofera usukani wa masiwa shizia hazi ya howa inu za ubaliya ye mabiria waho mdji wa Ntsaweni. Ye mwandzishi jimla waho usukani wa masiwa nguoneso eza sababisha zinu. Baada ya accident yadjiri, wo watsaha, baadhwi ya mashoferi pvala, warihundre mwendo mndrwadjina, wahatru nasi nao wazie ze turu. Ze turu ramba kazitsongesa accident. Akaye accident hudja ya excès de vitesse. Ya excès de vitesse inu yo hudja, hasibabu ndapvo pvalo walo pvala, nyandzo nipveze nende na hentsi wala ndruli ndedjeri wanu. Hapvaha, kwadjashinda warielewa izo zontsi pia, riwaswili daraja, Ntsaweni, karinamba ndo mdji kamili. Sha mndru mdzima yafanya itrendwa hasibabu ndrongoo zangaje mdji hau mouvement ya mdji. Ikao wo wazamba kana inu mouvement ya mdji. Apvo karina udjuwa uvumbua wandru wadjitso ndawo. Donc, wariulilia shoferi, hasibabu nde affaire inu, waridi warenge magari yahatru en otage. Sisi rikaenda rende riarenge o gendarmerie. Heureusement rindjia harumwa ye affaire inu, pvatsike mndru mwinyi gari pvanu, hau mwinyi mndru ya ulawa, udjo intervenir ho mdji wahe. Sisi nari intervenir he shama shahatru. Donc, ri intervenir hata riwaswili pvanu, hapvasa. Donc, karidjaona bora ya uka rendelee, ye bora raiona ndo ukana ridjizie warizia. Karina undjia ntsaweni, watsuhandza rende iko. Ili ritsidjoenda ritia dégâts ni ndwadjina, au Allah buza wandru, itsi mpaka rihundrane na iswilahi. Eka watsaha rihundrane na iswilahi iyo, si ngasi tayari ya uredjei na harumwa mahadisi. Uka pvanu sisi, karitsuyenga o mdji. Non, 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 iyo nde midji yahatru, wanu hata ngapvo rilio na famille. Sha karina udjua ubulia ze famille zahatru, waminye mikontsi yaho wananyasi wahe Komori kamili. Kaina udjua hukinishiya hena. Yeze filmu zaeleshewa wakazi harumwa le jumba la utamaduni la Kassim Mtsangani ya howa inu zika ziwashiha dju lahe zitrendwa za kifujari zidjirisiziwao ye mdrumshe ne mwana. Baanda wa mkamiliho wahe filmu, majadiliano yadjimiziwa ili uruhusu wandru warambushiwe ne zihatwari zilio na zitrendwa zinu. Azhari Mbaye ne mapicha ya Nurdin Ibrahim Polo. Une Sœur na Air Job zinu nde ze filmu mbili zaka uonesiwa waka warenga funvu harumwa ye hafla inu, ikao zika uonesa wanawashe waili wasamiziwa umalahoni no wandru waume hao, wakati ikao wanawashe wanu waka utsaha wabasauhe wake wandru wa marengwe. Hutsauwa ze filmu zinu, zinu zidja hapvo yaka, eya howa inu tarehi 25 ya novembre, unu ndo usiku wa dunia wa uwana ne zitrendwa za kifujari zifanyiliwao ye mdrumshe. Le suala linu lika sababu ya majadiliano baina yaho wanaume no wanawashe waka hadhwir, waka ubadiliana fikira uhusu ze nau za zitrendwa za kifujari, nano mbasauho wahe mdrumshe mkomori. Mdrumshe nge harumwa khatwari ndziro, mana hata ula mdrume ikao ngudjihundro ye naye, ngumniko confiance, halala ye naye ho itrandani, sha ngushindo amfanyia ndrongo ndziro tsa zila. Ikao nyinyi hama pvo rilo pvanu kamtsushinda mwarambwa zindrongo izo, holiho ngamodao ni mdrume handrakiyo, ka handrakiyo ila violence. E makati rilo nao yanu, ngarionao kana émancipation de la femme, surtout harimwa entsi yahatru, yirenge surwaya. Nde ngasina gouverneur ikao ye mdru mzade, ngasina ho assemblée, ngasina ma représentants wandru washe, wandru wa dominer wa haku yuho molekoli, wao ndo wandru washe. Ye majadiliano yalawa na faida hapvo yaka, wandru waka utrengweni hunu wontsi wawafikiana ya uka, kapvatsi mndru ulo na ruhusa yafanyiliwa zitrendwa za kifujari. Ngapvo hazi ndziro pvoko izo zitsohantsiwa ka mpaka mwanamme. Hama mndru yahe mnazi, mndru apaswe nkuni, yafe ndjao yahe miri, zazi izo ze ndziro ndziro izo, zihantsiwa ka spécial mwanamme. Donc, yapvo ngapvo wakati ikao, kasa tsende uhondze, hau tsifanya zila zindziro zila tsiredjei, ngamhuno mba wakati wa ukanivumwe mimi, tsenzangu bangweni. Uhusiana le suala lihusuo wo mbasauha wahe mdrumshe mkomori no mkomarengweni hahe, ze fikira zika tafauti. Nusu waonesa ya uka, ye mdrumshe mkomori haparisa idaraja ya mladhimu harumwa mujitamaa, ama ngapvo waonesao ya uka, pvwabakisha zindji za ufanya hata adjoka uwaswili.